Padum sikilo, bang? Sikilo 15. 15, hana kureueng lé. Lah, baru mantong 16, 17 sikilo. Dah, dah tala. Ha. Padum sikilo ti? Nyang hak ayong peugah lé nyan tura tala. Ha? Tura tala ibu awak blang, blang. Kau geutanyoe, kau geutanyoe padum sikilo. Peugah ilée deungon lôn peugah ilée. Ha, mun peugah yue dua, dua. Debat dengan lôn blang keucret. Ha. Apa ada mai? Ha. Nyan tura ilée. Ha. Awak ya buah lama blang keucret. Lu tinggal lah racu. Ha. Ma padum sikilo ji? Ha? Goreng roti. Ti ka kubloe lôn, boleh ni awak ji. Ane titik that ni. Ha? Depan dekat betul. Obat tu di Ka, cuma padum sikilo. Kan 15. Banyak lah ya. Ha, ada 15 ada. Wah. Kadang-kadang pelian tertuh ni hati. Ha. Mana ko ma ye that. Buah. Ma raya that ko, pul mo raya that. Lembu Aceh bukan dengan lembu awaknya. Ha. Wah, kebe. Tajam that sikit dah nah. Nyan timbangan jih paih buhan. Timbangan baru, baru, baru. Ha. Ha, hanya salah-salah uloe dosa. Timbang bapak. Leubeh jeuet kureueng bèe. Ha, leubeh wa ni. Wa leubeh. Nyang tuleueng hana geura. Geura ya? Bèk geura keu tuleueng bèe. Ha? Nyan pun leumo watèe awai nyoe, ha? Ya.